Khamashungabingna theira, kala ngacheera, kala ali manuirorda hāngra, yanglu, Vareli awui ngayin khavai masākhangaiya, kha awui makhavāta lanli shitkasanga, kala awui lanli ngayin khavai phāthui kahaiya chi. Laa mashing 52 tuizā 6 eina 7. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Shanao sanli ngazanmeida kakhui mikyan ningphanin ngachei phalungra da President Murmuna kasat haira. Kaphayom kashong kharang otsak tangsak khavai yaruili kathong haira. NEC draft li Chin State of Manipur da kazang maramli ngasunda ngarān kasā COCOMI wui agitation ngason haira. Apam aming khangachei maramli yangsangmi khavai pohaira. Leikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Wungramphi Ngalung ina pāmida lei, paobing maisai eina nganā ngarumsa. Kolkata rape murder case eina ngasoda India ngaleili shanaoli yomsak shokda khaleili maram phaningda President Droupadi Murmuna malung kharing phongshok haira. Shapshap haira kachi hāngda yarui mathuk khavai shanaoli kaphayom otsak tangsak khavai President Murmuna kathong haira. Women's safety, enough is enough kachi tuikui azingli President Murmuna Kolkata otshot chili theikakhui awui kaphaning kapishoka. Yarui shangli shanao san hi ngazan khameiyana, masārar khameiyana, thangkhamei vāt khameiyana da theikakhui yaruiwui mikyan ngachei phalungra da President na kasat haira. Kacha, chithāda kaphaning mibingna shanaoli votyur sāda khuihaowa. Khangacheewui eina ningkhān yuikakhuiwui shongfali kahap leida khalei chi khuithuimi khavai ithumwui naongalāva ngarābingwui vang ithumna sāmirana da President Murmuna PTI li khami article li kapishoka. Kolkata arishang akhali kashok phei chiko thangwui rape and murder case li ngasunda President china kahāng, civilized society akhana naongalāva, achon ngarā, azarva ngarāli chiyākha zakkashi mashokngasakpaimana. Kolkata otshot chiwui vang ngalei hina malung vātrana, ila malung ringlāka da President china kapishoka. Kolkata otshot chiwui vang protest sāmamānda apam kateili yomkasā criminals bing zatda lei. Victim ngachaili kindergarten naoshinaola zanga da Murmuna hāngsanga. 2012 khayon kachāng Delhi li rape and murder kashok Nirbhaya case phaningungda chiwui vang social protest marlāk eina shoka. Kha chikathā otshot chi ningli phumtit haida yaruiwui social memory li malaithuihaowa. Zakshilāk kahai khayom kashong kharang kashok tharan mang phaningunghaowa kachi hāngda ithum lesson tamkhuihairala da President china khangahān sai. Ningli phumsanghai kasā mikyan eina khayang yaruiwui prejudice kala zatkhanā makhangachāna da kakhuiwui ningphaninna shanao sanwui mashunli kahap leirāshung kahaina da President china machānsanga. Shanaoli wot thāda mikyan kahai objectification hina shanaowui tungli yomsak kashong kharang shokngasaka, kala chikathā ningphaning chi ngacheingasak khavai kasāli state nala yaruinala ot ngarut khuirana kachi President na hāngsanga. Society hi ningtharda michang mikhai makasā khalatta ngayar khayang darkar sāya, kala kasaka question bing chi khangahān darkar sāya da President china hānga. Ithumna kali nguihao, kala khangui chi khuishok khavai khi sāpaira kachiwui ngahān kakā chi maphākhuiakha ithumwui tangkhai kaja shanao sanna mayarnao sanbingwui thāda ningkhān eina maokthuipaimara da President Murmuna hāngsanga. NEC wui draft li Chin State of Manipur da kazang maram inquiry sākhavai CM na DoNER Ministry li kapivāhaira kachi eina Coordinating Committee on Manipur Integrity, COCOMI na agitation ngarānhai kasā khamhaira. COCOMI Coordinator Th Somorendro na kahāng, Chief Minister Office na maram chiwui vang Ministry of Development of North Eastern Region, DoNER li kapivāhaoda COCOMI na agitation sāra da leikasā chi masāla leisāra jihaira. Kuki militants eina sorkarwui alungli Suspension of Operation, SoO agreement khaleili COCOMI na makhamayā phongshokta Somorendro na kahāng. Agreement chili zangda khalei Kuki militant group makada phangāwui thotrinchān theiya. Centre na maram chi yangsangda leiya da state sorkarna hānga, kha COCOMI na chikathā agreement akhala mamayāmana da Somorendro na hānga. NEC wui Vision 2047 document draft li Chin State da zangsāya kajiwui ningkakhurik phongshokta Somorendro na kahāng, Meitei khaung tarākha Kukiwui ming eina ngacheihaira, kala china local naobingli ningkakashak leingasakhaira. Maram hi CM na centre li refer sāhaoda athumwui movement ngasonhairasāra, kha aming khangachei maram hilila yangsangmi khavai sorkarli poda khaleina da COCOMI coordinator china hāngsanga. National Sports Day 2024 khamayon sāda aja Manipur Hockey na hockey exhibition match rungmikida leiya. Manipur Youth Affairs and Sports Department na sponsor sāmida hockey exhibition match chi aja Khuman Lampak Hockey Stadium li ngashun pung 2:30 li haophokra. Exhibition match chi phonda ngareo theilāk kahai Wizard of Hockey dala kaho Major Dhyan Chand Singh wui kapharā zimiksho angsut ungshung khamayonli ngasunda rungmira ji. Mikumowui mirinli sports wui kankhana leiya kachi kasat mida National Sports Day khamayon chili yaruina rāzang khavai makhokmina khangahot sāya. Electricity meili kasang tukhui khavai drive kazat Manipur State Power Distribution Company Limited, MSPDCL wui campaign sakchangda lei. Drive chili illegal power consumer 17 tukhuihaira, kala authority wui khamayā mazangla shichin kasā low tension LT consumer 19wui line shatmihaira da hānga. Illegal power consumer 17 tukakhui chi Churachandpur li kathum, Imphal East District 2 li khani, Imphal East District 3 li kathum, Imphal East District 4 li kathum, Thoubal li kathum kala Bishnupur lila kathum tukakhuina. Pao hi MSPDCL wui General Manager NG Kiran Kumar Singh na mikashokna ji. Illegal power connections tukhui khavai drive sāvāshumra, state li power supply mathāda mirar khavai kala meili kasang maleingasak khavai sāra da company china phongshoka. Manipur wui apam ngatateidali security force na khutlai tarākha phākhuihaira. Wakapai Natekhong Khulbali Group Kakching District li Commando Unit Kakching, 5/9 Gorkha Rifles, 33 Assam Rifles, 126 Battalion BSF kala Hiyanglam Police zangda combined team na operation vāya. Athumna aya ngathor pung 7 na thuida pung 9:30 shikha eina tangda search kasāli khutlai ngatateida samphanga. Sten MKV rifle, 12 bore single barrel rifle, 9 mm pistol, hand grenade, stun grenade, arming rings, tube launchers, 9 mm live rounds, 12 bore live cartridge, 12 bore fire cartridge, 7.62 mm pistol cartridge, 7.62 mm SLR fire cartridge, kala 7.62 mm AK fire cartridge hibing hi samphanga ji. Maram chiwui vang Hiyanglam Police Station li case thāsangda investigation sāda leiya da hānga. Kakching District Ilangkhanpokpi li Manipur Police na KCP outfit wui mi tukhuiya. Mipā chi Kakching, Imphal West kala Thoubal District li tandi eina lupā khangshai ot sāsāya ji. Operation katei akhali security force na KYKL outfit wui cadre khani Wangjing Heirok Crossing, Thoubal District li tukhuiya. Suspected cadre khani china singkasā 9 mm pistol eina magazine, SMG carbine eina magazine, mobile phone, ammunition, live round phangā, kala four wheeler gari la khuimihaira ji. Manipur Police Control Room wui chānpao athishurda Langoljam, Kangjeibung, Kamong, Leimaram, Irengbam kala Heinoubokta Bishnupur District li major operation launch sāya. Operation chiwui manga eina Kamongli KCP PWG pamkhavai apam akha phākakhui samphanga ji. Apam chili suspect katei phākhuikhavai sāda leifuya da hānga. Thoubal District Sangayumphamlila operation vāda security force na ammunition, live round tharuk kala spent casing chishat samphanga. Boxing khangareo regional kala international level khaninili katommi khavai Assam eina Manipur Governor Lakshman Prasad Acharya na yaruili kathong haira. Governor china Manipur Amateur Boxing Association, AMBA wui minganinbingli shokthang Raj Bhavan, Imphal li khararchan kasā samphanga. Apam hili leida khalei boxing kathemli katommi phalungra kaji hāngda association wui officials bingli Governor na lupā lakh akhawui cheque ngarānmiya. Apam hili sports reisang haksang khavai kasāli Raj Bhavan wui shong eina kakatom milākra da Governor china tuimiya. Manipur wui khanuithot boxers N Robash Meitei eina L Vidya Devi anina Asian Boxing Confederation, ASBC, Asian Schoolboys and Girls Boxing Championship li ngahankida leida anili Governor Acharya na kakatom phongshoka. Ngahan chi AIINCD Abu Dhabi li haophok haira, kala pi kachāng Imphal li rungmikida khalei Second Governor Cup Boxing Championship kupkasang angarān angayila Governor Acharya na masolo sāmi khavai Manipur Amateur Boxing Association na ngahotaira. ASBC Championship wui Indian team li Manipur wui coach kathum zangda lei. Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana, PMJDY scheme wui kathara anniversary li scheme chiwui mapung kaphā phongshokda Manipur Chief Minister N Biren Singh na masot mihaira. PMJDY li okathuiwui hakmeithui kachi financial inclusion scheme na da CM Biren na hānga. Maram hi X li kapishokda Biren na kahāng, scheme chiwui beneficiaries mashingna countries kaikhavai mishanli chungmeihaira. Kala scheme chiwui vang CM Biren na Prime Minister Narendra Modi li masot miya. 2014 pheili haokaphok Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana hina yaruili financial service komei samphangngasak, banking, saving, deposit, remittance, credit, insurance kala pension hikathā service khamina ji. PMJDY na bank account crore 50 kada shomihaira jiya, kala chiwui ngachaili tangkhai lāngda shanaona ji. Scheme hina mi thingnam thingthingli financial service khuivā khami eina ngasoda ngalei hiwui socio-economic khangachei khuirāmiya da hānga. PMJDY mapung kaphā hi sorkarwui inclusive development khuirā khavai kasāwui shākhina da CM Biren na machānsanga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Shanao sanli ngazanmeida kakhui mikyan ningphanin ngachei phalungra da President Murmu na kasat haira. Kaphayom kashong kharang otsak tangsak khavai yaruili kathong haira. NEC draft li Chin State of Manipur da kazang maramli ngasunda ngarān kasā COCOMI wui agitation ngason haira. Apam aming khangachei maramli yangsangmi khavai pohaira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho ngasāserranu.